Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Novembor 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé sair fañs din man hotábattára no tulí. Bol ónora bout entezar goijjó de óibo, aijja eggúa endilla biyarimmar hotá hoiyúm. Ónora fúniyóre hóra no zaiba goi. Étella ze ziyót asó, link gán share gorát táiba de. Cahe goltittú ekkána goríyóre azuri faro. Foicár lalose dur goittá ma bafe. Toóu no bolot uggúa dóri ainní. Beci deri ór. Tóile sóoi gorí gorí táikki, aijja zaiyóre dóra foijjé. Yián to hoddinor realize gorí de. Te realize goillé maincé yó matoinna táke, ekzon duizon. Ín age beci accíl, ín de tosnos ói giyói. Realize gorí de, realize óre de asé maincé hóti gorír buli buzé. Yián óilde uggúa realize. Aijja kissú hotá fúno, ziyánor mazé yián hámaká share gorát táikko. Fottí din goijjó. Link hámaká share goijjó Facebook or mazé. Zarattu asé eri supporter ókkol ónora. Foila cúrut uggúa de asé, ki nam hoó, Gongfiu. Ór hotá buzáiyum, yiánottú kissú ónora hotá loiyum, yar bade ekká aiccúm deriya. To foila nombor mazé dehó de íba Australiattú bóle fañra sobbir. Talla sóolor dór berbera deba. Aró íba hon hoibar né? Kiyari Farangor. Ó Allah, subhanallah wa bihamdikum. Allahumma magfirli. Íba óilde Kiyari Farangor Anuar mastor. Australiar sobbir sáb zibá niki asé, Islami knowledge zibár hotábattára hoóinna director asé, íbaré hoódde, fañra en hoódde. Íba hoódde bóilde Anuar mastor, hon farar, Kiyari Farangor. Híbaye koumoré lead gorédde. Híbaye ar tará dhek, ar zar Abu Ammar Jununi sábore dhekka maredde. Saiyó, ze Abu Ammar Jununi sáb, subhanallah. Allah hefazot gorok bas. Foila cúrut Kuran loiyóre gom, kiyólla gom, kiyólla hóraf. Bola zodi honó honó hamor mazé bolaye hoóñrile duppa, ar bola kiccú kiccú hamor mazé endilla hamot gólé de, bolar funiyan báñgi no dile, das yián gom no. Tutta bera, mutta bera, hoódde hín no diriya. Endilla. Tóile zibá uggúa niki ARS er Director General asé, íba óilde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda. Gura mikká hótba hoi. Hótba íbar maáni hoiyóre Kuranor tofsir de de. Gumura Rohingyare lead híbaye gorér hoilé buzá za. Kiyá? Íbar zuban, íbar zehen, íbar ebadot. Hín loiyóre híba mochúr. Kiyótte mochúr gorá no foré, Allaye mochúr gorí diye. Íbaye foila cúrut koumor muúntu hotá hoódde. Australiattú fañra sobbir bóle. Allar bazi. Allah bile, tor ken gom piyo íbar dola. Ar Borma hotá mane gom piyo hoó. Gom piyo hoódde dola, dola mata. Ene, íbaye Sobbir sábore hoódde Australiattú da asé, ki hoiló? Hoódde, ek lombor mazé. To foila lombor mazé dehó de íbaye Australiattú bóle fañra sobbir. Dehón, fañra sobbir bóle. Ibáye tuáñráre lead goríbo en hoódde. Ibáye realize gorór hoódde hoddúr loi zaibó tuáñráre. Ibáye tuáñráre guñça koumolla ibáye part bander. RIF, RNA, dase RSO, ARSA, Rohingya ARA, Islami Mahaz, Rohingya Bera, zedún asé híine nokuladde, ibáye bóle part bandibo. Ibá ki goríbo de? Ibáye uggúa ki goríbo? Komiti form goríbo, PDF banaibó. Ibáye foila cúre abas ki dilo de, fún zekka gon lagái sára dahái dibo. To foila nombor mazé dahá de ibáye Australiattú bóle fañça Cobbir. Ibá hoódde fañça Anuar hoódde. Ibáye ar zonoré fañça Cobbir en hoilé ibáre fañça Anuar en hoó no foribó. Gom fiyo fañça Anuar en hoór. No, mui hoómodde no ibár hotá. Ibáye zodi honikiyóre fañça Cobbir en hoódde óile, manúic ibáye ibáre no hoibó, fañça Anuar en no hoibó. Hámaka hoibó to, fañça Anuar en hoibó. Arekkán mana gorí de onoráre, ibár fotó no duñraiba, ibáye saádde ki ekkán cis hoibar na, yián cúruttu hoitó kiyal nai de. Ibáye ekkán cis saádde, ibár de asé dulor bari hooror bútore no táke, baáre zettót loi aiccí, bout mehénnot laiggé. Ibár hotá iín baáre ainté bout duk laiggé, bout duk óiye. Toi hotá iín zettót duk óiye ainté aiccé, onorá foijjonto lof faiyó, ar foóir no siní tuá salam no goríba deri. Foóir no siní ót no fai, tuippáre salam goré. Foóir buli thári, hín no goríba deri. Ibá tuippá uggúa tuáñrattú loi félailam de, motamuti. Ibá uggúa kessú din age kemp sáf goríbolla uiththíl de uggúa, de asé, ibáye eçé añálla bisaró dil, añáre 20-30 zon maincé aguwa gorí, de asé logil. Dhaki logil de, aguwa gorí no, dhaki logil, loi zaiyóre tará imtihan wagaira goijjíl, ín fúin no dóibo, íba honnúa hoibar né? Íba óilde Hala Roicca, Hala Rocid sáb. Íba Thailandottú zai, de honó zai fare de manúic no, zaite fare, ete zaiyóre héçe zai, Amerikar mazé zaiyóre íbaye kissú giya loiyé. Tai bóle sit nai. Íbayre 45 Right ólaye ekkán cis diyé de, tor koumor organization asé de híinoré zaiyóre tui estemal gor. Aññí koumor ham goittó aiccí de, en ten hoiyóre kissú fotó wagaira mari, kissú añár loi milo, añár loi ham goró, tam goró hoi kissú video bano. Kissú video fotó wagaira loi, híinoré zaiyóre, zeçé tui táibar heste eselam loi bela, tui héçe zaiyóre degói. Dui ekbar gorí dile toré táibolla zaga dit farer, worna tottú óda aijja goi foribó. Uitarattú foila zaiyóre ín mari loiyé. Rohingyattu hín mari loiyé. Ítara duwá organizationor mazé íbaye zaiyóre fotó wagaira mari loi Rohingyar ziín dhoóñr dhoóñr héçe organization sibi dóri táikke de hodún dhoóñr duwá organization asé. Híbare zaiyóre bolke Naser sáb, Naser sáb tará ar oinno oinno manúic ókkol zará asé eriya. Ítarar loi mili fotó wagaira mariyóre, íbaye ki óiye mochúr óibolla buliyóre, mochúr no óile ítarar fotó dahái no fare, íte koumor ham goródde no, tái to aiccé de en hoddúa. Ítara hod no fa. Ítara onno faiyóre íbare fotó mari diye, hotábattára hoói diye, íbare kessú uza pegói diye, íbaye koumor ham goittó aiccé buli hoór, íbare kessú zaga do, azai barai loó hoiyóre ekkán mosóit bainde tará. Mane, mosóit yíanor mazé boiyóre de asé íbare kessú fotó wagaira maijjé de, ín loi gil goi só din hoçé, abbar aiccé. Abbar aiyóre só din bade abbar ai, abbar hodún mari loi, abbar giyói, abbar giyói de híbar mazé kuare. ARSAr mukálef gorá cúru, zar mazé Mohibullah báiyore céc gorí diyé óre. Yían tulóta de asé íbaye uin faigiyói. Kiyólla faigiyói de Mohibullah báiyore céc goijjé mottor, mari diyé mottor. Híbaye yíanor ulda ulda giyé. Hín ítarare bazaiyé, ARSA olaré. Bazai, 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 bazai. Híbaye fóti moti 45 Right olaye de asé, Tom Andrews ore inform goijjé, íbare ekka gorí sáñt de. Kiyá íba 45 Right or mazé gulami goittó de. Ham goittó de, gulami goittó, hodin ham goittó hode eriya. Urdu lebasor mazé hoilam deri. Toi íbaye de asé de to gulami goittó ere, Híba kissú chance loiyé enti. Uittare ekka chance de, chance de hoiyé mottor, toi íte mamala yían átot loiyóre, ARSA ye maijjé en hoi felaiyé. Añára proof faiyé en hoi felaiyé. Íte aiyóre kintu ke fothó wagera de agoló to óre zomaiya asé, zeçé Hestanor sit asé éçe. Toi koume ítar fothó yíanoré, e Hala Rocídor fothó yíanoré, endila duñra duñradde, endila duñra duñradde, lekí lekí, lekí lekí, video call, WhatsApp ot, WeChat ot, auzubillahi minash shaitanir rajim, WhatsApp ot, Facebook ot, Twitter ot, endila ítar fothóre duñradde, íte ekkuare uore uiththé. Uitará de nofúner, íte mazé mazé eçé ítar fothó ókkol loiyóre ki hoór? Hoó saiya, aññí koumor ham gorí de, dehóne koume añáre hondila gail der, saiya. Koumor ham gorír buli gail fúna foredde en hoiyé. Ki hoódde? Aññí koumor ham gorír buli gail añáttu fúna foredde. Óine no tuáñra sóiya en hoi video ókkol loi zaile de Tom Andrews ore daháiye. Uçé zeçé giya ókkol, da asé, Islam loibálla zaga ziyán asé, yían ma loi za loi zai. Añár video saiya net or mazé hondila charge gorí sa, házar házar video boinne de añár. Ín loi zai daháiyore íte thai bolla están faiyé. Íte waki ói koumor ham gorédde sa asé na, ítar fothó duñrer. Honnúat Mohibullah báiyore céc gorí di mottor fóñti fóñti uite support goijjé, 45 Right ola uitare telefón mari di. Tom Andrews ore, Andrews e support goijjé ítare. Íte uitare óre di feçáiye. Mazottu mac 3 mac, 4 mac ziín thaim giyé, ítare beci gail diyé maincé. Añára gine gail yíanoré de asé giya buli buzí. Uzal, uzal dóri gail dile íte homi zaibó, íte yíanottú faida uthaiye. Yíanottú faida uthaiyóre, te de asé, táibolla zaga faigiyé, noóile lati mari Amerikattú óde Thailand urai diya. Ene táibolla zaga faigiyé. Yar nizamot dóro né, íbar mazé, íte bout maincóre bout dhoilla dóñk di. Añáre yó dil, yar mazé folanar lombor asé ya, ehón sa. Hóde Saudi Arob mazé ekkíni gorí hoilam de hóde 20-50 zon dol ói, Nur Fattere gillare aguwa gorí loi giyói goi. En hoil. Waki, aguwa gorí loi giyé de no, hítarattú hé himmot nai, beçain. Hé himmot nai. Bas, tará ek ek zon ek ek zagattú de asé candal ókkol dol ói, ar de asé ekkán zagar mazé dhaki loi za hotábattára hoiyé. Bout kessú hoiyé, bout hoijja hoijjat baijjé, za óuk. Tóile híyanottú uite faida uthai. Hone? Rocide. Toi Rocid aijja no mater de kiyólla, ítattú maitto ói giyói. Íte zaga faibolla goijjíl de ín. Na elóm asé, na din asé, na cokol asé, na buddí asé. DHRP r mazé manúic zettót fit gorí milai no farer honódilla garí solainna no táile, sarain zodi doruk sundor óinna, sarain zodi no táke, hárgua solainna roileyó doruk sunot bua garí de, hóde garí solainna no táile no táke, hárgua solainna de asé. Hárgua solainnar bua garí de. Tui íbare bua garí dil, hoddinolla. Hotá buzón né? Te, uitará hoi faijje ba cancel gorí di. Baki raká zouk. Bout kessú bútore hotá. Ehón ibá Amerikat giyé de 30 bosór, 40 bosór de ibá mochúr ói no fare. Bout dhoilla saide maide kuna hanaye hone Anuar mastor. Kuna hanaye bout dhoilla gorí saiyé. Ebarot uggúa ibá soborot gil. Ek mac dui mac uggúa soborot neille de asé. Soborot neille de híbar mazé kemot koddúne thiañ gattile buri Nobi Son sáb. Kiya fónot toi edin ekkán kilip neille de hare hare itare fosai ariyó 4 lak Bangla thiañ, 27 lak thiañ diyé en hoór. Ar héinla gail dibálla zará zedún asín beggúne beçir delivery ói no farer, operation ói no farer de héçiyalla, uçiyalla, uçiyalla thiañ loiyé buli hoi kilip ekkán aiccé de dekór. Tóile baki zouk. Ibá duñrat mazé, ibá hoilé udda bezut. Kiyá ibá uggúa maincóre fañça hoódde óile, e fañça Anuar en hoó foré. Kiyá soóna fañça hoór né, nohoór fúni soóna. Sóiya. To foila nombor mazé dehá de híba Australiattú bóle fañça Sobbir. Dehón né? Ibá uggúa maincóre fañça hoódde óile, íbaró fañça hoónnan golot noó. Tóile e fañça Anuar, dola Anuar ibá bekkúa duñijjé de duñrat mazé, giyar mazé. Amerikat tilota cúru goríyóre agagurattí. Kintu duñri kissú manúic dola goijjé, uggúa PDF group bainné. PDF uggúa group banaiyé. Ibá. Baki raá zouk, ere kissú manúic asé. Añí inor nam hoótte loi fañs zon, só zon manúic siní ere. Fañs zon, só zon manúic siní, ar baki manúic no siní. Tará to zintu haçe intu manúic ókkol loiyé zalem beci. Zalem, Amiric Furi beci. Baki raá zene bouk ibáre gura 2-4 bosór fán añí bout interview goijjí de asé. Bekkún goríyore hotá lot no fai. Kiyá? Interview hodin añí enen hoiyúm niya, tui enen fusár gorí sa, en hoiyóre goré de. Óte ehón oinno uggúa telebicónot uggúa gorér, eçé ar uggúa telebicónor mazé ki no gorér niya. Añí endilla endilla hoiyúm, tui iín fusár goríbi de, iínor juab dim de. Yáttu bare hot gorí fusár no goríbi, añí juab no diyúm. Endilla óile fusár goródde óile añí de ba toré no aiccúm. Tottú bidiyo sola forer na, sola foredde óile norom norom fusár goríbi, gorom gorom juab dim. Héilla héilla zargóiya kiccú. Ebattú bout, ibá cíkai diyé de héilla héilla bout interview goillám. Dóri no fari. Hoddinor bútore uggúa e PDF group ibát góliyore lob failam diya. Añí yó ibáre lob no faitám. Ibá uggúa cokkor diyé de, 40 lak tiañ loiyé de ek zagattú hóbor asé. Hodún? 40 lak. 40 lak. Íin loi ham goríbolla. E fathot miliyóre, join óiyore ham goríbolla. Baki raha one noyon Allah behétor zane. Híba ezen fúnta hotá hoóra. Añára yendilla fúnta hotá hoóidde. Híba hodún fúnta hotá nohón niya. Fúnta hotá ín fúnic one. Te ARSA-re zine lead gore, ine zero point-or mazé fori tákibo. Taráttu mone hoó de en goribo, tablet besa kina gora. Ar hodunor rata ere kemot besa kina gora babo. Baade hítara, maiyafuaindore ottasar gore de híinore saite aibo, nize yó goribo. Baade thaim faile ekkán gori decor bútore zaiyóre foto foto mariyóre baade maincóre bulasa gori zaibo. E ciccín ki íbaye deikké? E ciccín ki íbaye deikké né? No deké. Lekin íbaye no dekí baade yó íbaye ki goijjé? Ín hoóra íbaye deikké bang goríyore. Bolo udda nohór, pure white ebbere clearly hoódde, ín goijjé buliyore en hoódde. Yá yó añára yó endilla hóbor faidde. Íba Nobi Husen sábottí 40 lak Bangla tiya loiyé de. 40 lak Bangla tiya híin loi. Zettáran diyé eri, ubattú de asé, edin naggói ibattú 46 kuthi tiyar neca dóra hái giyé, Bangladecor telebicónor torfóttu hoiyé de asé. Foyong hoilé óite fare, Bangla telebicónottú zettó tiyan rosmi babe elan goijjé, baki ók ar noók, yián bútoror hotá, añára dekkí de no, fúinni de. Tóile fuicá ore hom óit fare, mogor 46 lak tiya, 40 lak tiya ibáre diyé, ibáye híin loiyóre de asé, ibálla ham gorér. Halla, ibálla ham gorér. Kiyá? 60 bosór eggúa, 100 bosór eggúa, 20 bosór eggúa, 10 bosór eggúa, ehón fucáiye ham. Ehón fucáiye ham. Ibáye ham ibálla gorér, mogor híbaye eggúa PDF zibá baindé, PDF baindé de, PDF group baindé de. Te kiccú íbaye hoódde añáttu kemor mazé báifut baziyan asé, ítararé bocór nima ókkol banaiyé, añí Min Aung Hlaing banaiyum. Hítararé PDF or gong song banaiyum. Ítara manúic ókkol ruktin gorér, manúic ókkol tará fit gorér, gaingor mazé gaing dhoóñr ór. Toi tuáñra intu buddíman manúic ókkol zomo, buddíman manúic ókkol zomari bái. Eçé WhatsApp group híbar mazé. Toi thiya foicá diya no forer eçé, baki hoódde buddí don, mochúr óibolla buliyóre ARSA r maincóre de ARSA r estemal goró. Mochúr óibolla. Beci mochúr óibolla ARSA r maincóre ARSA r estemal goró. ARSA r estemal goillé, ARSA ye burai goijjé, héng goijjé, eng goijjé, zena goijjé, rep goijjé, eng hoilé, ARSA r maincé ibáre beci gail dibo. Íbar foto ókkol zaga zaga uraibó, híbaye híin loiyóre sit ókkol dase kobul goríbo. Uikká zaibó, saiya ham gorídde koume bouta urade dikká né. Uikká zaibó, saiya ham gorídde koume bouta urade dehóne, iín ókkol goríbo íbaye. Mumikká. Hétolla tuáñrare hotá honín diyé de, iína. Decót zai Fúnta hotá hoódde no hoódde, direct íbaye deikké fán gorí ore hoódde hotá iín eriya. Toi ítara ARSAr maze rape gorér, zena gorér, nicá beser, maincór áte besabar, tará beser, iín ókkol hoódde, fúnta hoódde no hoódde. Íbaye deikké, íbaye de asé, íbar deká mozin íbaye direct gobá di faribó, sóon gorí Kuran dóri ore. Kiyá? Íbaye hoódde engorí, aññí hoóidde, híbaye añárar information mozin, añára fottí midiyar zettará zettará, zettarán zettarán zane, ítara beci issá maincé zane de, kissú kissú maincé gobáiyo der, 40 lak tiya, hotókkonot, rait honnúat, tarík honnúat loiyé de yían. Nobison sábottí. Bakiyó loiyé de, hoileyó bole hoóidde. Ke aññí suge no dehí, maincé gobá dedde, maincé hoódde hotá hoóidde, no? Íbaye hoódde, uin no hoór, fúni só yían ebbar. Te ARSAre zine lead gore, ine zero point or maze fori tákibo. Zero point fori tákibo bole. Mone hoó de goribo, tablet besa kina gora. Tablet besa kina goribo. Ar hodunor rata ere kemot besa kina gora. Ibe tiya de kiliyan fotot. Ibe dui ekbar kinne. Maiya fuaindore ottasar gore de híinore sai táibo, nizeyo goribo. Kiyólla? Bade. Gobá di faitte maiya fuaindore ottasar goijje hoite. Yián aibar hotá ari. Dóro, aññí gobá dite. Aññí gobá dite, ibá zengori hoór engori hoite, noóile mui gobá dite, mor mare zena goijje de, zulum goijje de ówa foribó, mor boin uggwá ówa foribó, mor zi ówa foribó, mor héndilla kuni rista óile mor boin ibáre folana iye etokkónot zaiyóre iín goijje diya. Sóiya. Ibáttu héndilla huni kiyé kessú goijje de asé né, ibáttu, ibár zi, ibár bou, ibár de asé, dóro na rista hoódde, ibár kuno butottí, ibár uoror, ibár lamar. Mane ki, ibáttu zonom óiye, ibáttu dhákottí, ibár maye biyaiye. Héndilla aró huni kiyé kessú goijje de asé né, ARSAye? No gore. Tó dikká fán gorí kengori hoór? Dikká fán gorí kengori hoór? Hom se hom bole. Bole hoóde ibá cis héngori luwa no za, óite fare. Óite fare. Óibo. Noiyó óibo. Háilla buru Bangladecór modé kemot uggwá bonduk dóijje, dana dana hodún loiyóre faiyé. Hóbor olaye hoódde, ARSAr manúic ó duizon dóijje, bonduk ó dóijje. APBn fulic dari ola zibá asé, íbattú fusár gorér ar. Hóde iín hontara óit fare, hóde aijjó kiliyar nái, todonto gorír añára en hoiyé dé. Lekin uite uán hoói diyé. Yían loi ibá duñrer. Aññí hoói né? Tó yían cis yían hoitó saidde ki? Honnán? Ziyán nize deikké, nize goijjé, nizettú óiye dé. Mor ma ówa foribó, mor zi ówa foribó, mor boin ówa foribó, noóile mor baf ówa, mor, yar mottí neille dé ówa foribó, noóile more biyaiye dé ettú kessú ówa foribó. Ibáttu endilla óiye né? Ibáye hoódde hotá na, ar ekká fúni só asé. Te ARSAre zine lead gore, ine zero point or maze fori tákibo. Sai, tuñí hoçé accíla? Taráttu mone hoó de en goribo, tablet besa kina gora. Sai, tuñí kinnó né ebbar? Ar rata ere kemot besa kina gora. Ibáttu eçe hono tuáñr bái asé né, endilla beci de? Ítara maiya fuaindore ottasar gore de. Tuáñr hono ziottí, ziottí mattí, tuáñr hono zi ma honi gottí goijjé né? Thaim faile ekkán gorí decór bútore zaiyóre foto foto mariyóre bade maincóre búlasa buzaibo. Sai, sai. Te ín sóke practical deké de hítara, hínore dahá dile, e hosara midiya ókkole dóriyóre bade hínore zafa diyóre, tarar mofator mazé loi zagói. Sai, sai. Practical dehér de ítara, zará practical dekér, hítara dekér de bole en hoó na, tuñí, tuáñr ki tuñí nize deikké fán goríyore. Ó Fara Anuar sáb, tuñí nize deikké fán goríyore. Goba dodde. Añárar bafó nái eçé, ekkán hotár hotá kiyal goillé, ARSAr bútore añár baf nái, bái nái, folana nái, dosana nái, na añára hono ekkán modot gorí, na añára kiccú gorí, añárattú dec lagedde. Ki lagedde? Dec lagedde. Óito, añárar kiccú nái eçé. Añárattú ítarare basailé, añáttu basailé hono faida no ór. Ór né? Ei birbijja fañça, ki hoódde foñsa media bóle. Ei dola fañçaite hoódde foñsa media bóle. Foñsa mediar mazé de obolot tui de háñtbar interview diyós. Eé? Foñsa mediar mazé sabar ethén tulile, sabar ethén tule. Óke na? Tottú izzot nái, tui honó izzotor laikká manúic no. Tor fúañti zedún manúic bijjé PDF gurufór mazé, izzot ola manúic hoó asé yían sa. Foóila lomboror mazé tor main manúic óiye dé Fuahali, Maáccobi sáfor, ógota Maáccobi sáfor fua, Iliyas sáf, tar main manúic, hás manúic. Añára zettót gurufór mazé talloi matamati diyí, PDF ot aññí, añáre untí zaiyóre mana gorór goi dé. Taré añáttu laibó, tuáñra ekká talloi norom ó soilló, añáre mana goródde. E fañça anuare. Hodún manúic háilla neelibó. Ar Ruáingar ham goróinna nuuçíbo dé. Tuáñra eéñka goródde, zaré fua taré beizzoti ká goródde, Ruáingar ham goróinna nuuçíbo dé. Tuáñra sák gorí beggín mori zogói Ruáingar ham goróinna. Tuáñra ham goijjó néki? Ruáingalla tuáñra ham goijjó de yían honnót? Honó uggúa maincé ekkán ciz successfully ekkán ciz ham dahái do. Ruáingalla ham goijjó bóli. Hó toré ká dahá foré, añáre no daháiyo, koumoré dahó. Buza zaibó. Tin tái faida ki furari hodún? Gorba kurum bade furari hodún in tái faida ki? Balai goródde yó táibo. Tálla na ekká sira gorí hoilam. Tóile ibá héndilla uggúa manúic. Uitar thiañ diyé, zetodinolla íte thiañ diyat táibo, ibá yé héngorí ham gorát táibo, mor andasor mazé héndilla. Mor zeddúr buzó mori ze. Toi ibá yé ziín hoór, ín ibá yé deikké fán gorí óre hoódde hálekir kissú no deké. Há, íbar báifur bazziyán folana, dosana, kemor mazé bout asé. Kemot bout no táibo né, farailla arailla. Óite fare ibáre kintu kissú information sóiyi nasóiyi diyé. Beggún sóiyi yó no, beggún nasóiyi yó no, kissú diyé. Sóiyi nasóiyi. Kiyá? Thiañ diya foredde, thiañ dile kuccólor roc fade miçá uwa. Thiañ no dile tuáñre thánda faní dene sai. Eçé kittú aiccé de faní hoçé faibe enko. Ibá ei zettór mazé uitattú loiyóre kissú bila, ibár kissú report diyé. Híin mozin ibá yé deikké fán gorí óre hoódde tuáñrare. Buijjó né? Ei fañça Anuar sáb zibá asé, ibá. Étalla onora ibár fotóre no duñraiyó. Añára eçé hodún age age burá manúic ókkole bou ainto de, ítara bou anile bou ibáre bosór dui bosór domaito, góror mazé ailla saicca zam dór, fua uggúalla bou ane, híbare ala atta mare bou ibáre. Raitot óile fuaye atta marer, dinot óile eçé uriye atta marer. Óile dheñk, noóile sulat, noóile bátot, noóile furun sumat, noóile bát koçé, noóile faní hoçé, nun koiye. Ibá soilte, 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 ar solibar no táile, háñçi no fare fán laile, uriye dóriyóre, ham gorí no fare sikkái, galor bútore sar báñgi gola di, góra báñgi ar góra matá galot gola di, ikká ikká mare, se bulla kelattur mare. Bútore fáçi fele, ar dahá no zaban. E ki tuñí aijjar hoóre eçé bútore ke maijjó? Touba, astagfirullah, galor ma hoór háiye din. Ibáye hoór háiye de. Bútore zottú uçí fári giyói de. Añáttu ham goríbolla bou ain ladde. Tuáñr ibá ham gorí no farer dóile añáttu raái no farir. Ín agor agor óri ókkole goittó de mamela ín. Bou aindor uore ottasar ín. Yá yó tuáñra ibár fotó ibáre, ibár fotó yiánoré zodi no duñró, no duñró mani honó mikká ekkán ibár fotóre share no goró, folana no goró, dosana no goró, bas bútore zulai faro dóile, mani ki, yíanor mazé tuáñra faida, tuáñra zitiba de, tuáñra hero boni fariba. Lekin Ubai hoódde, íbar fotó yían duñronor mazé Rocid báiyor dóilla híbo, ibó hero ói zaibi. Ki ói zaibi? Ibó hero ói zaibi. Te tálla ibár hero no bano. Keéngorí rukó. Share, like, folana dosana íbar fotóre no goró. Ziyót dekó íbar video, íbar folana dosana, híinoré, añáre eçe asé de híin te aññí aziya bon gorí diyum. Aziya bon gorí diyo na. Ze hoó asé. Búlor sáñte uggúa duwa táa gilé táa zaibo diri. Toi íbar ze honomikká, ze honomikká boyes ogaira falana dasana ziín asé, ínore aziya bon gorí felo. Share like en no goró, héçe comment goró tuáñra. Faille aró boyes ede beder. Keén? Comment ó sek goró duniya olai, no goró íbar gín ebbar nizam mari aró buwa gari felo, mozai felo. Kaiccá fura moijjé man. Toi íba boibó de. Worna tuáñra zodi se íbare aró uro, íba aró uribó. Aró hailla furu dekíba de íbaye aró bura ara gorér. Íbaye aró bura ara gorér. Bóut dhoilla gorér. Héinla dekíba. Étalla yíanottú baso. Dusra clip ó añí lamaibálla bebosta gorír. Zodi fari eriya. Kiyólla eçé añár nam ó asé ói baiye. Kiyólla sóolor dór berbera dówa. Dehón ne? Foila nombor mazé dehá de híba. Australiattú bóle Fañra Sobbir. Dehón ne? Kiyólla sóolor dór berbera dówa. Sóolor dór berbera dówa. Íba uggúa neta ya. Aró website or nam diyé de Islamic Knowledge. Hé. Íbaye. Tattí hono Islamic no. Íba. Hono no sa, Allaye maf gorouk. Uggúa maincé fúno fan tar gorí. Híba, héramor imam sábor loi direct dol ói fare de manúic. Australiar zibá uwá asé Sobbir sáb. Dhoóñr dhoóñr dayi ókkol, digiri faiya dayi ókkol ziín asé, taitel faiya, ítarar loi direct dol ói fare de manúic. Íba dol ói de hár loi ói fare né. Allah, éilla manúic íbaye ubar hoódde, fañra sóolor dór berbera de. Eén hoódde. Ubaye agile íbattú saribar óibo. Sobbir báiye zodi age, íbattú saribar bar gora foribó. Kiyá? Híbaye dinor mutallek héddur zane. Zeddúr zane eri, héddur zane. Homse hom ekkán kilip cúru goríbar somot mazé, "Auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah" hoiyóre cúru goré de. Yían uddá kafi dhoóñr. International field ot mazé eén hoiyóre cúru gorí faron, yían uddá kafi, kafi cokto. Edin nai yó añárar uggúa de asé, RS or uggúa program sogram uggúa hotá hoiya accíl de, zibá niki uggúa Mister Kukulin sáb. Besara uccá de like or no de étalla, zodi se híbaye yó bismillah, auzubillah, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allar nam loi cúru goittó, híbar gano fol no óito. Golot óileyo maincé dóri no faittó. Din loiyóre duniyai loi miyai dile, golot óileyo duniyai golot din beggúne zane, din sóiyi diyan beggúne zane, dóri no faittó. Lekin maincé dóri faijjé de, héçe auzubillahi minash shaitanir rajim yían no, bismillahir rahmanir rahim. Cóitanottú mukto óibolla yó no sa, Allar nam loi cúru yó no goré. Ibá endilla foila cúrur mazé ki hoódde? Hoódde, berbaijja. Nai. Berbaijja fañra bóle. Nombor mazé dehá de híbaye Australiattú bóle Fañra Sobbir. Dosona. Kiyólla sóolor dór berbera dówa. Ibá bóle koumor neta. Aró website or nam diyé de Islamic Knowledge. Dehón na. Tattí hono Islamic knowledge nai. Jihad hoóde íba, jihador babote ki toiyari gora fore, jihad hoóde hín hon thaimor mazé gora fore, ítattú hono knowledge nai. Tar fet falibálla buli, ar sa híne zendilla golti goribo gorok, hínore zafa diyore, baade foicá hamade, ei notorious, íbare héçe tuñí dekó, tuáñra fúnor. Notorious, foicá hamade íbare tuáñra dekó re. Foicá. Tuáñra zará niki YouTube or ham aró gorédde asé, kintu awam maincé hoibó, gada maincé beci hotá ókkol hoibó. Zaráttu buz nai, zará manúic mental hísafe, de asé manúicor, demakore maintenance gora foribó. De asé special elaj gora foribó. Manúic ine hoóde hotá iín, fodún fool maincé. berbeijja maincé hotá iín hoóde. Kiyá? Zará YouTube or ham gorér, ítararé fusár gorí só, net or thiañ fani, bakiyán tinguli maro. Uggúa maincótti 200 thiañ net ó lage. 200 thiañ net ó lage. Hé duún fane. Tók de 1000, 2000, 4000 faibar hotá tinguli maro. Aró zedugune ham gorér, iín beggúnottú fusár gorí aró baade hoibar. Ibá Rohingya koumor ham goróinna, ibá hoódde hotá yían. Hoçé hoçé kiyal gorósso? Notorious media bóle. Baade fúno. Óiya. Toi hítare buzái diya foré de ki jihad tor toiyari keéngorí gora foré, ar jihad hoó de ibá hon thaimot gora foré, ibáre Kuran hadisottú buzái diya foribó. Baade aró duizon asé de, ekzon óiye de ki Malaysiattú, tufi tafi do sóna, hon fokkoror dhoil. Ibar nam óiye de ki Abul Kasim bóle, Borma na Mangla jo. Uma. Iín kiyólla hoódde hoibar né? Abul Kasim en hoódde. Furu Kingdom Arkanottí ibá ede more PDF group ibáttu nelai diyé. Furu, goto furu, dóro na, 13 tarikká eriya, 12 tarikká. Ibáre aññí ubáre hoóiyoré Kingdom Arkanor mazé admin loi ibáre ebbar haçi di, abbar gólai, abbar haçi di. Ibáre hoóiye de ki, ibáre hoóiye de, Anuar mastor sáb, tuñí de asé BP bari zaibói goi tuáñttí. Kiyá tuñí añáre haçi diyó de, Alla dile aññí uththá manúic de hétolla añáttu BP no bare. Keén? Tuñíttú sukuri, diabetes-or daba hé hé solódde manúic, tuáñttú BP bari zaibói. Kiyá tuáñre ebbar haçi diyum aññí, abbar tuáñre gólaiyum, abbar tuáñre haçi diyum, abbar tuáñre gólaiyum. Tuñí more ebbar haiththó de, mui tuáñre 80 bar haçiyum, 80 bar gólaiyum. Ibá eçe admin accíl. Tui ibáre haçi zetó diyé, aññí ubáre Abul Kasim báiyoré hoói, aññí admin loiyí. Loiyóre ibáre haçi diyé, abbar gólaiyé, abbar haçi diyé. Etodin de báina, táina hoóiyoré, talto bái, malto bái hoóiyoré uggúa de asé, ilar kuduruti fador gollare accíl. Zettót mazé aññí haçi diyé de gólair, jahalor makkul haçi diyé fanguriyóre, tóile, yá uitó hóraf ói giyói. Ki hoódde? Molla jo bóli. Hóde, hó, hóde molla jo. Mani Borma hotá bicí buzó yar dol gorí uggúa. Tufi tafi matát di uggúa hísa goilló de eriya. Anuar nam no raibá de fuaindor. Boro gozzob hinam yián. Yián boro gozzob hinam. Yián no raibá de, Anuar nam no raibá de. Nam yiánor uore boro gozzob asé de. Yián raikkó né? Ite aine aboddol haçi félai dilé yó ekkorot uldha zaibi. Baade ki hoór fúno na? Yalla ma to uggúa asé de bóle mukór TV. Dehón na? Fattór uddin ola moir. Iín beggún óiye de ki fet biyari ókkol. Iín hono media training uiththé de moir no. Iíne seró maincóre bekuf banon. More en hoódde kiyólla, mui bare óre kul haçi, kulotti faní gola bang goijjóm. Óre uldha eraiyóm di. Óre Kingdom Arkanor mazé kene golaiyóm, kene nelaiyóm, kene bon gorí raikkóm, en goijjóm duwa. Hétolla more fattór dil en hoódde. Ite ke more engorí señsai loiya, more fattór dil en hoódde. Añára hono media training diyóre uiththí de no, en hoódde yián soc, yiánor mazé hók asé. Añára de hodún attuwa de battuwa, mane, tuáñra ki? Hoó sai? Honuggúare ebbar aññí mulare maistor hoóiyoré ze mosibot zargói, ze fate bái, héttu, fettu, lettu, ze fate hoói aiyédde, hala agar. Iín ki? Eé? Iín ki? Iín hon politician or degree honnú asé de iínottí? Eé? Doktor Okar sáb, gas tas lagaibólla, ól fatar hín goríbolla bóli óre professor boinné. Híba yé óre aiyóre koumor filot aiyóre híba ek lomborot ebbere. Tóile hé hísafe politician fora no foredde no ni? Oke no, íba ebbere ekot ARU director boni giyé. Accá, ar íba? Íba hoçé foijjé de politics? Politics foijjé de hoçé? Politics or degree hoçé loiyé de, honántu loiyé de? Añárar decór mazé ín hoçé asé de? Há, pordecót zai, hodún as ulum fora. As ulum fora pordecór mazé, bidecót. Añárar fuañijja uggúa endilla Australiar mazé. Aññí hoóde tinnúa degree loiyé en hoór. Ó mari, toñca óiye bra. Gom óiye eri. Lekin as ulumor degree bura fonna. Añárar decór mazé háfes fonna foitté foitté hodún maincótti zehén bodde 12 bosór, 3 bosóror mazé háfes ói zagói fuain. Zehén fatollín, 6 bosórot háfes ói zagói, 3 bosórot háfes ói zagói. Íte 20 bosór fura zargói de toóu de háfes noór. Ó bazi ókkol, mor fuaré bafe zaiyóre, modrasát zaiyóre mor fuaré ekká eri doó na, tuáñra e bosór ekká biya goráitum. Mui ar hotó bosór fuaibar hamani nahái boói táitum, toi itará tali tuli mariyóre, háfes, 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 logói beça, kélaiyó asé bosór. En hoiyóre uggúa háfes uggúa eri di féle modrasátti. Mane, tui aiyó, bidecór mazé hodún manúic endilla asé. Ó, Borma, Bangladec, Esiyattú de asé, zoñlottú manúic ókkol loi za. Híinoré bosór anik duwe, bosór der bosór anik duwe. Agibi keéngorí, agi agói ebbar. Ítara telebicónor mazé agedde daháiye. Agi agói, aigge. Hamamot faní keéngorí dháli dibi, letrinot zabi keéngorí, maincór loi kom hiyar keéngorí hobi, eén keéngorí hobi, uicca keéngorí zabi, hamot keéngorí zabi. Bosór der bosór ítara dúiyoré sáf goijjé. Sáf goijjé de íba as ulum fonna forar diya. Híba fac óile ba ítare work permit dedde, ham zaibolla, hamot zaibolla ítare ki dedde? Habos thukin dedde. Esiyattú foñsattú tuliyóre manúic ókkol ikká loi zai, as ulum foraiyóre degree der. Hoó tui degree faiyós ibár mazé. Tura mura zodi Esiyar mazé kaji kaku foille, hín loi zaiyóre óra. Toi ín, endilla eçé añárar aróggua asé ya. Aróggua asé de. Daktor boni giyói, tiket nai, aiyé enkú. Daktor boni giyói, tiket nai. Tiket hono doktor, hono certificate nai. Honikka lekíbar somot mazé, leká zukar mazé daktor en hoó. Hono daktor aiyóre zodi farok konti óiyos, tui doktor training hoçé diyos, fonna hoçé foijjos, ar inte fusar goille muckil. Ar zará sine, ítararé nohó, mui folana ar iyen hoó. Ín endilla. Toi tuáñra hoçé foijjó de politics? Politics ot zaiyóre háñi diyós goi de. Añára to hoto media no. Añára media training diyóre media óiye de no. Battua, attua, sattua, añára yián. Tui sóiyi hoiyós, gom óiye. Tui kiya? Tui hoçé foijjó de? Tui to no foros. Ar zonore teli hoi baicco sayo. Oluk ikká diyós moto tinnú ikká asé. Ne? Ham goror, cúndor gorí gor. Añára burai no gorí. Húni kiyór? Añáráre ziín teli diyóre hoói zoór goi, age tor kilip aiccé eçé. Keén? Kilip dilan de no niya? Añár gán de aziya boridde. Kilip yían age aiccé doriyan. Kilip yían loi miyai miyai maillan de ya. Baki yó yían hoóidde, cis yían dór. Hoó hotá. Allaye basók. Incáallah, onora bekkúne dase kéyal goró, íbar fotó no duñraiba, íbare híro bointo no diba. Íbare híro bointo no diba. Íba yíantu híro boni no faille mozi zaibo yó dode. Kecca furar mazé Saudi edde modú loi mari Saudi loi diye fan. Fal tal dibo hoddin, óite fare nobe sinnattu, 40 lak, 50 lak ziín ainné híntu kessú íbar átot táke dóile, ín loi ham tam goríbolla, ítare dóribo, ítare dóribo, ítare dór, ítare mar, ítare lo, ítare mar, ín tin goríbo, bolke Allah basoinna táile bondaye incáallah kessú gorí no faribo. Allaye zodi basói no táile bondaye kiccú gorí no faribó, bondar honó ham nái. Baki raha PDF or addainna guruf ibá añáttu asé. Añáre haçi diba de ítara ziín hoór iín hoór deriya. Addainna ibá añáttu asé. Ítara zeto zon maitté, eto zonor kilip tilip iín añáttu asé. Aññí save gorí raikkí, cómoi mozin hazot gólibo buliyóre, tháriyoré eri. Dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.